تهبل بالانترنت. استفاد من 90 جيجا انترنت و400 دينار مكالمات نحو كل الشبكات، الكل صالح 30 يوم. موبيليس، معا نصنع المستقبل. نحكي لكم. هذا البرنامج برعاية موبيليس. Kunwi d kunwi i ɣ-d-ittwalin anda ma tellam, ad wen-d-nini azul fell-awen d aḥmayan syagi s ulawen-nwen anda ma tellam, ad wen-d-nini aseggas amekyas ad ken-id-ittafen s lehna d lxir. Ass-agi tadwilt n addal-nneɣ ad d-uɣal ɣur-wen deg useggas-agi n 2024. Akken teẓram, beddu useggas n 2024 ad d-iniɣ temzizzelt tameqqrant i terbaɛt taɣelnawt n tmurt-nneɣ, imi ad tebdu la CAN 2024 di tmurt n Côte d'Ivoire, yeɛni la CAN 2023 akken teẓram, i yettwawexxren s useggas ddemma baṭan n lcovid. Tarbaɛt taɣelnawt i yettheggin di tmurt n Togo meqbel ad truḥ ɣer la Côte d'Ivoire, i wakken ad tebdu ula d nettat amecwar-ines. Ad nesmekti la CAN ara yebdun ass n 13 deg waggur-agi deg wayed nella. Ilmend n wayagi, neɣ d ilin inebgawen n lḥerma ara yilin yid-neɣ, ad bduɣ si tama tazelmaḍt anda ara yili yid-neɣ usleɣmay n terbaɛt la JSK ddaw 21 iseggasen, Mass Rabaḥ Ben Ṣafi. Mass Rabaḥ, azul wa lɛeslama-k. Azul a Muḥ, azul akk wid ɣ-yettwalin. Tanemmirt imi telliḍ yid-neɣ, Mass Rabaḥ Ben Ṣafi. Ad yili daɣen yid-neɣ uɛessas, neɣ ad d-iniɣ asleɣmay, aɛessas n ccbak wagi d ilemẓi daɣen, yusa-aneɣ-d, yerza-aneɣ-d si temdint n Bgayet, Salim Aksuḥ. Salim, azul fell-ak. Azul fell-ak a Muḥ, tanemmirt-ik i leɛraḍa. Un plaisir daɣen ad iliɣ akked Ccix Farid, ccix-nneɣ dayi, ncallah ad nesɛeddi tadwilt yelhan. Akka, Salim, daɣen imciwer n tilivizyu aɣelnaw, akka i d-tenniḍ, dima yettili yid-neɣ wagi Farid Ayt Saɛda. Farid, azul, ɛeslama-inek. Azul a Muḥ, azul inebgawen, azul wid akka ɣ-d-yettwalin lawan-agi. Akka ihi i d-nenna ad nebdu awal ɣef terbaɛt taɣelnawt akken i d-twalam 25 imyuraren i yeddan ɣer tmurt n Togo, mbeɛd imi llan 26 imyuraren, ssebba imi, yeɛni, yettwajreḥ Amin Gouiri. Amin Gouiri, akken i d-nnan, yettwajreḥen, yella-d akka uɣbel d amecṭuḥ ɣef ssebba, yeɛni, imi i d-iruḥ, yella le rapport médical-ines, dɣa nettwali Amin Gouiri deg unafag n Houari Boumediene, imi i iruḥ. Farid Ayt Saɛda, yeɛni, aɣbel-agi n Amin Gouiri, tarbaɛt taɣelnawt yewweḍ-iten-id le rapport médical, tarbaɛt nnan Amin Gouiri, nnan-ak nekkni nceggeɛ-it-id di lawan, yeɛni, yella-d akka ciṭuḥ wugur ɣef le cas n Gouiri. Ugur amecṭuḥ akka-ginit, bah. Ad yili d ugur, ma ɛeddan les délais i wakken ad merkin imyuraren ad ittekkin di taqbuct n Tefriqt, u yesɛa lextyar asleɣmay aɣelnaw. Wagi teḍra-d, ṣafi yumayen-agi i iɛeddan, ila yesɛa lweqt ami iḍelli, ɣef 12 n yiḍ, i wakken ad d-yawi, ad yernu amyurar nniḍen ma yebɣa ad iruplasi Amin Gouiri. Bon, lameɛna, bon, netta yenna-d, nnan-d belli atan yettwajreḥ, iruḥ, amyurar ulac acu i d-yenna, donc ça confirme taqsiṭ-agi-nit. L'essentiel tura, neẓra anwa ad yettekkin di taqbuct-agi-nit, atan lgrup atan di Togo, ttheggin akka i ilaq lḥal, sɛan ass n lǧemɛa-agi-nit timlilit uheggi zdat terbaɛt n Togo, les locaux, ass n tlata sɛan zdat Burundi. Nekkni, bon, Meɛna, Farid, yeɛni, ma yella ɣer i d-yenna yella-d akka uɣbel amecṭuḥ, imi ɣer terbaɛt taɣelnawt yenna-d yettwajreḥ Amin Gouiri, yuɣal, yeɛni, ulac aɣbel. Nwala tiririt terbaɛt nran, tenna-k nekkni nceggeɛ-d le rapport détaillé i terbaɛt taɣelnawt, nceggeɛ-it-id di lawan-is, ur nefhim ara ssebba tiririt-agi n terbaɛt nran. Yeɛni nekkni ɣur-neɣ ulac aɣbel, yettwajreḥ Amin Gouiri ad iruḥ, akka i d-tenniḍ ma yehwa-yas usleɣmay terbaɛt taɣelnawt ad t-irumplasi, ad t-irumplasi. Lameɛna, yeɛni, le geste, terbaɛt-agi n Stade Rennais i d-yerran, Ahat ur ẓriɣ, ahat tafidiralit tenna-as belli tarbaɛt-agi-nni n Rennes-agi-nni teskaddeb fell-aneɣ, ur aɣ-d-yenni ara belli yettwajreḥ. Ad ur yaf-ay-d belli nekkni nceggeɛ rapport di lawan-is. Tura, bon, ça c'est une fausse polémique. Nekkni tura ilaq ad nettxemmim ɣef wid ad yelɛben, wid ad yuraren, wid i yellan di Togo, wid ad iheggin timlilit tamezwarut zdat l'Angola. Akka, tura, Amin Gouiri, tura yuɣal, ur d-yuɣal ara, tarbaɛt ɣan uran, ur d-uran ara, s texlaw-agi iɛedda. Tura, ayen i d-itteddun ar qabel. Ayen i d-itteddun, Ccix Rabeḥ, lexsara tameqqrant i terbaɛt taɣelnawt, imi akka, yeɛni, ad d-nini amyurar Amin Gouiri yesɛan aswir ifazen, ur yettili ara di teqbuct-agi n Tefriqt. Ah, d ṣṣeḥ, netta d amyurar igerrzen. Ur zmireɣ ad d-nini d lexsara tameqqrant, ayɣer? Axaṭer ur yesɛi ara aṭas déjà terbaɛt taɣelnawt. Donc, nwala les matchs i yurar akked terbaɛt taɣelnawt, yeɛni ur d-yefki ara vraiment aswir, yeɛni akken qqaren aswir i d-yettak i terbaɛt-is n Rennes neɣ terbaɛin deg wid yetturar. Donc, nekk ar ɣur-i, mačči d lexsara meqqren, axaṭer déjà lweqt yesɛi ara aṭas di terbaɛt taɣelnawt. Et par rapport à wudem i d-yefka netta deg temliliyin i yurar deg terbaɛt taɣelnawt. Et par rapport aussi, nesɛa imyuraren ifazen i izemren ad ilin deg umkan-is. Voilà, d annect-agi. Akka, yenna-d Ccix Rabeḥ, Salim Gouiri ur t-nwala ara, yeɛni, seg uswir ilaqen, neɣ akken i tennum di terbaɛt-is, yeɛni, d acu i d ssebba? Ahat ilaq-as ciṭuḥ n lweqt i wakken ad yekcem di lgrup, neɣ nwala-t i kra n temliliyin, yeɛni, mačči d akka i d-yenna, yeɛni, Rabeḥ Ben Ṣafi, yeɛni, awal-is, yeɛni, yesɛa lḥeqq, ur t-nwala ara s uswir ifazen. Akka, ad kemmleɣ deg wawal n Ccix Rabeḥ, yesɛa lḥeqq, parce que ur t-nwala ara vraiment akken yella deg l'équipe-is, dinna yefka-d udem lɛali. D'ailleurs, l'équipe nationale, peut-être, ça demande cwiya lweqt akken ad yesɛu l'image deg iḍarren-is d winat, ad yeṭṭef une certaine confiance, bac ad d-yefk le maximum possible d wayen yezmer, ncallah. Akka, imi Amin Gouiri ur yeddi ara ɣer Togo, maca akka i d-yenna Farid, yettɛedda 25 imyuraren ruḥen, d usleɣmay n terbaɛt taɣelnawt Ǧamal Belmaḍi. Meqbel ad ruḥen ɣer tmurt n Togo, tarfiqt-nneɣ terza ɣer dinna, u yeɛni tewwi-aneɣ-d ayen i d-imeslay usleɣmay n terbaɛt taɣelnawt Ǧamal Belmaḍi. Une belle opposition contre une belle équipe du 23. Très